bambu. Ini udah zaman modern. Mancing kagak perlu lagi pakai bambu. Nih, liatin kita nih mancingnya nih. Pakai alat yang canggih. Mahal ya, Met. Liatin nih. Tuh, tinggal puter. Mahal lagi nih. Iya. Met, lu gimana sih, Met? Makanya, Pak, kalau jalan tuh lihat-lihat pakai mata pala, bukan pakai mata kaki. Emang. Oh. Ya, entong cari perhatian aja tuh anak caper. Iya, entong itu emangnya anak baik. Bukannya kayak lo bangor. Makasih ya, Dek. Sudah nolong Bapak. Iya, sama-sama. Ah, diam lu. Dia tuh bukan anak baik, tapi dia cuma cari muka, cari Bos, kan mukanya Sintong udah ada. Kenapa si bos bilang dia cari muka? Aduh, Udin. Ada sih lu, gua aja lu. Ah, yaudah, masuk ya. Tar dulu. Kayaknya Entong mau dikasih sesuatu tuh. Ini pancingan buat kamu. Mudah-mudahan pancingan ini bisa bermanfaat buat kamu. Karena kamu anak orang baik. Ya, cuman pancingan bambu. Gak penting. Ya. Ntar juga. Balik. Beneran nih, Pak. Ini buat Entong. Iya, ini buat kamu. Mendingan Entong bawa masuk aja supaya kagak ada yang ngambil. Paham semua? Paham. Bagus. Nah sekarang yang mau nanya-nanya deh. Ayo, siapa yang mau nanya? Tentang Pak Ustadz. Silakan, Tom. Pak Ustadz, kita itu boleh kagak mancing? Mancing ikan gitu. Soalnya Norak. kan kalau kita mancing itu dapat ikan nih Pak Ustadz. Mulut ikannya berdarah kalau misalnya kena pancingan. Ya, mancing mah boleh-boleh aja. Nggak boleh tuh mancing keributan. Dengar tuh semua tuh. Nggak boleh mancing keributan. Pokoknya makhluk ciptaan Allah yang di darat, yang di udara, ataupun yang di laut, semua boleh dikelola, boleh dimanfaatkan sebaik-baiknya. Jangan dirusak. Kalau dirusak Allah marah. Juga ingat, yang halal, nah, kalau haram dilarang. Paham semua? Paham. Nah, bagus. Siapa lagi yang mau nanya? Siti, Pak Ustadz. Lu nanya yang bener lo ya. Awas lu ngaco lo. Ayo nanya. Ya, Siti mana pernah ngaco. Namanya ngaco terus. Kata Pak Ustadz tadi kan kita boleh mancing ikan. Hah. Berarti Siti boleh mancing cowok dong. Soalnya kalau boleh Siti mau mancing entong. Ngaco lagi nanyanya. Susah deh. Pokoknya si Siti nih sekali demek tetap dah. Nah, ya udah kita tutup pengajian hari ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, makannya kok gitu amat sih? Mak, Entong lagi kagak nafsu. Lah lu Tong, gaya bener sih lu. Mentang-mentang makanannya cuma seginian doang. Ikan tuh lagi mahal, nelayan lagi malas ngelaut, takut tenggelam. Mak, Entong boleh mancing apa kagak? Mancing? Mau mancing di laut? Lu mau ke bawah ombak? Kagak, mancing di danau. Nih. Mancing di danau. Nih, Mak. Tadi sore ada yang ngasih nih pancingan. Pas habis dikasih, tahu-tahu orangnya hilang. Bang Entang, itu pancing ajaib. Alah lupa, tiap ada barang baru ngomongnya ajaib super. Gak mungkin, belum tentu. Udah, lanjutin makannya. Taruh tuh pancingannya. Hah, ini dia nih, yang namanya pancingan keren. Oh, bagus ini mah. Emangnya pancingannya entong, putut, cuma dari bambu. Cuy, hah, dapet tuh. Ya Allah ya Robi. Mamat, wis bengi. Hah? Tidur, tidur. Ya udah, mama ke tidur duluan. Nih, mama ke ya. Apa? Besok mama ke kagak usah ke pasar lagi. Udah ada pancingan, Memet besok mancing ikan yang banyak. Pret. Urusan mancing, ikan, ngesuk bae, wis wengi, tidur, dur, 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 ya. Awas ora turu lo, awas. Waduh. Apa-apaan gue ya? Aduh. Barang emang makin pecah, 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 pecah. Aduh, tidur, tidur ya, tidur. Taruh di bawah. Cepat, cepat. Mau kemana lu, Tong? Mau pergi mancing, Mak. Ya udah, kalau gitu Emak doain ya. Semoga lu dapet ikan yang gede, ame yang banyak, ya. Iya, Mak. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam. Ustadz. Waduh, ngapain pakai pancingan segala? Mau mancing, Pak Ustadz. Mau mancing? Kan Pak Ustadz sendiri yang ngomong. Katanya Pak Ustadz, kalau makhluk-makhluk hidup yang ada di darat, udara sama laut itu ciptaannya Allah buat manusia, ya kan Pak Ustadz? Tapi kan lagi angin barat, nelayan aja pada takut. Entang mancingnya bukan di laut, di danau. Oh iya bener. Kalau di danau agak aman kali ya. Ya udah, pinter lah emang. Iya dong, siapa dulu maknya? Ya deh, Mak, Pak Ustadz. Ya? Entang berangkat dulu ya. Ah, iya. Oh iya, hati-hati Tong ya. Tong, nih umpannya. Waalaikumsalam. Mau doain dapat ikan yang banyak. Ya, Fatime, ayo pergi dulu ya. Kagak ngopi dulu, Pak Ustadz. Nah, nanti kapan-kapan aja deh ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu mau kemana? Hah? Mau mancing? Ah, iya, mau mancing. Pancingnya pakai bambu. Ini nih udah zaman modern. Pancing kagak perlu lagi pakai bambu. Nih, liatin kita nih mancingnya nih. Pakai alat yang canggih. Mahal ya, Met. Liatin nih. Tuh, tinggal puter. Mahal lagi nih. Iya. Itu lagi tuh umpannya. Apa? Pelet sama cacing. Pelet sama tanah. Dasar lu. Yang penting kan ikannya, bukan pancingannya. Mana ada ikan yang sama mau pancingan gitu. Ini anak nih ngapain nih? Nggak apa-apa, Tong. Nggak usah dengerin omongannya mereka. Kalau misalnya entong kagak dapet ikan, Tong mancing Siti aja, pasti dapet. Siti! Hah, ngapain lu deket-deket sama Entong? Dasar lu demek. Denger ya, ntar tuh kita kagak bakalan dapet ikan. Balik lu! Heh, Tong, udah ya. Gue udah jijik deket-deket sama lu. Ntar yang ada arah lu bikin gue kagak dapet ikan lagi. Dadah. Susah. Kan? Siap-siap tentang tangkap ya kan? Mana nih Din? Aduh. Pegel ini, ya ampun. Lama banget. Ya, panas banget. Met, gara-gara lo ini mah. Ah. Udah berapa jam nih? Ya, Met, kita tuh dari jam 8 di sini. Sekarang udah jam 11. Aduh. Bos, ini mah lu berapa jam juga gak bakalan dapet. Wah, gue juga tahu. Ayo, gulung yuk. Yuk. Wah, nih gue yakin nih di sini pasti banyak ikannya. Yeah, belum tentu kali bos. Ntar kalau udah dapet ikannya, udah ditarik, baru bisa bilang banyak ikannya di sini. Wah, kagak percayaan banget sih lo sama gue. Liatin aja ntar. Si Siti tuh benar, kali aja nih danau nggak ada ikannya. Ini lagi nih atuh. Lu ngelawan gue lo. Yeah. Woi, berisik amat sih lo. Jangan pada mancing di sini lo. Pergi sana, pergi. Wah,